Ok. Amigos, una vez más los saluda Bumper, recomendándoles a mi amigo Ida de Solidos Chamaco, que hoy nos hizo el favor de alternar con nosotros y nos divirtió tanto como espero que los diviertas ustedes el día que le den la oportunidad de servirles. Ida, Sonidos Chamaco, recomendación de su amigo Bumper. Pásensela bien, por favor. Gracias, gracias. Bien.